Bienvenidos a un nuevo vídeo de Mundo PC. Hoy aprenderemos cómo instalar el JDK en Ubuntu. Para ello, abrimos la terminal haciendo clic derecho y seleccionando la opción Abrir terminal. Una vez abierta la terminal, en caso de que vuestro usuario no sea root, debéis escribir el comando su. Si vuestro usuario ya es root, no es necesario realizar este paso. Una vez pulsemos Intro, se nos pedirá la contraseña para cambiar al usuario root, el cual nos otorgará permisos de superusuario y nos permitirá ejecutar comandos administrativos. Una vez tengamos permisos de superusuario o hayamos iniciado sesión como root, antes de instalar el JDK es importante actualizar la lista de paquetes disponibles para asegurarnos de que instalaremos la versión más reciente. Para ello, escribiremos el comando sudo apt update. Una vez ejecutemos el comando, la terminal mostrará cómo se actualizan los índices de los paquetes disponibles, verificando las versiones más recientes y descargando la información necesaria para mantener nuestro sistema al día. Una vez termine, comenzaremos con la instalación del JDK. Para ello, escribiremos sudo apt install openjdk _ seguido de la versión que queramos instalar. En este caso, descargaremos la 21. JDK. Espacio -y. El parámetro y se utiliza para aceptar automáticamente cualquier confirmación durante la instalación, evitando que tengamos que responder manualmente en la terminal. Una vez termine la instalación, ya deberíamos tener el JDK instalado correctamente en nuestro equipo. Para verificar que la instalación se ha realizado correctamente, escribimos el comando java espacio --version. Una vez ejecutado, si muestra un resultado similar a este, significa que el JDK se ha instalado correctamente. Y hasta aquí llegamos con la instalación del JDK en Ubuntu. Espero que este tutorial os haya resultado útil. No olvidéis suscribiros a Mundo PC y darle like si os ha gustado. En el próximo vídeo veremos qué es un editor de código y para qué sirve. ¡Hasta la próxima!